Sami Sedalin Phangchopi net asatlang ke-undun thek apot rongsopi arat atum pen karcho. Congress atum pen Chinthong BCC level meeting Chinthong Block Congress asaihem along mei kebipon. Nilip Anti Social Activities Protection lapen Chingrum Youth Association atum pen Koilamati pen Inghanlangso Ramterang arong atovar adak along kapangthirpon. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC aparty Lochinlangso Inglong havar arlo along party kepangtang ponji aphan pura mei kangnidam. AAKL atum chepatirpipon along KSA pen KAWJF atum cherapdunsi auto rickshaw kepasang adim kepangthirpon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Ajat asai le choklem damji pusitame toklang thekvek nangji. Toklang kethek pensi longri longpat ta kachingthur asai klempon unji lapen longri longpat ta paphrangdunji. Lapen dukvok pusitame lo kacharli ninghang chepaduk lapen bor-i pulote arnisi chunvekji. Laso angthek Diphu Matipung rongsopi Hira Ingti arong amekar Roson Phangcho pen Rina Beypi atum asopi Sami Sedalin Phangchopi National Eligibility Entrance NEET 2025 asatlang mesen pen chepa-undunsi rat aphan angthek paklangponlo. Diphu arongsopi Hira Ingti arong chokimpondet pen don 400 sose adon dolo. Lapen Sami Sedalin Phangchopi helo laso arong along pen NEET asatlang kachepa-undun cheng abangphilo. Sami Sedalin Phangchopi NEET asatlang chepa-undun pemesi Silchar Medical College along amen chethapdun-etlo. Lapuson rong aphan nongme kevanpi thek apot Paipai niphai 31 arni Diphu arongsopi arong asar Hira Ingti arong ameiphu Edison Tokbi atum pen japon linsi Sami Sedalin Phangchopi ahem an humri damsi archo ponsi la-an sose kapaphrangdun thekji aphan ahirjume pajirpon. Sami Sedalin Phangchopi kacharli kachepaduk pen NEET asatlang mesen pen kachepa-undun thek apot rong arat atum aphan nongme kevanpi thek apot rong asar Hira Ingti pen kachoro pajirpon. Phangchopi, alangli la NEET ke-undun pen alangli Silchar Medical College along admission enam-etlo. Laso ajoine pensi nelitum rong isi karcho program si isi bipon. Rongsopi. Arong asar iklo. Neli men ke Hira Ingti Kathar. Kachoro kangtung abangke alangli labangso arong aphan nongnam nangkevanpi thek apot alangliphan ta chorolo. Lapen non ove kimi atum aphan alangli kejapon labangso alangli along kapacharlidunji aphan sitame kadokave arong isi arat ariso ejang atum aphan sitame neli ahin pen abangke kapachini abangke alangli ason charlidun nangpo pu abangsi neli ahin pen ke kipu kangtung. Pining si first lang. Rong chokim chorakdet pen abangke. Rong asar atum man kipi lapen aning kaparongdun pen kachoro kapajirpon thek apot Sami Sedalin Phangchopi asarbura Roson Phangcho pen ning kangsam lapen rong arat aphan kachoro pajirdunthu. Lason lo yo, mane kecharli abang, mane nangchepaduk, nangchepadukpi, lapen alangli ta chingkipulo, non along ke a-line ta charlidun nangji kipu, pu ya le, amatsi a-line jongsi dunji pute aphrang coaching endun nang, lasi coaching endun pen mo chokdet, te chokdet pu, amatsi a-small along coaching pa-endunlo, amatsi kechengsi aningkan pen arnam ahirjume pen along pen pu undun chitlo he. Lasi non abangke Silchar alongsi admission dam-etlo arnisi. Lasi non 3 tarik along pen dak kethondunji aphan dam-ikpo pu ya lo. Rat do-an sitame kecharli along abangke api apo ta chelang un nangpo lapen ke dak ke kecharli ajakong along abangke keduk pupe keplang pupe. Lasi api apo kechepaduk pen chepaduk lapen hala oso ta asap o nangchepadukdun pulote ke-unji abangke pen mane do labangke. Lalo he, lasi dak ke ko-an ma ili kechepaduk, api apo kelangdun, lapen a-oso nangchepadukpi, lapen lote kecharli ajakong abangke atovar abang longponbomji pusi neli mathaponbom. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame je lason bor-ipon te undetji, abangphutin sita. Lalo neli ke kadokave aphan kechiningripon. Lo kecharli chepaduk, ning chepaningding, mangthip, lapen kecharli ingtontedet pulote chunvekji. Lasi non ove kimi atum toklang kecharli kepaphrangdunji aphan bor-ipon nangji pusi Sami Sedalin Phangchopi pen pachinipon. My name is Sedalin Phangchopi. My father name is Roson Phangcho and my mother name is Rina Beypi. Ladak arong amen ke kopi do? The name of this village is Rongsopi and I live here. I feel so proud. I'm so happy that I could bring a name to my family and to my village. And what do you want to say in this village and in your, you know, young generation? I hope that the young generation would work very hard. And the first thing is to never give up, because in my first attempt, I didn't got NEET. So I took a 1 year drop, and after that, I was able to crack NEET. It's because I never give up. So I hope that everyone would never give up and work hard. Anangdeng keledun hen, nening arong olo, la anangdeng nangkelepidun ke. Pen sarbura chepaduk ajoine si la-an ta keledunlo. Pen a-oso nangchepadukpi ajoine si la-an keledunlo. Tangte pini nangsopi lason admission angdeng en-un-et pen lapuson nanglitum aphan arong pen nangsopi lapuson parcho angdeng kedeng aphan nang. Laso angdeng ke ning arong uro rong asor nangkarchopi ke chorolo, rong asor aphanta, ako rong asar aphanta chorolo. Anke nanglitum media hoi aphanta chorolo, kardom. Ning arong olo. Nanglitum lo nanglisopi aphan kacharli ahut nanglitum nangsopi aphan kopuson non malom osomar ilitum langdamlo pute non osomar atum ke la kijui si, kijui kadokave kedam tha kopuson si nanglitum asopi abang nanglitum kechelang pame pen ajoksi pini lapu-an angdeng kele la kadokave Karbi Anglong arat non ove kimi atum aphan nangpilo ni puji. Lapulo je te kadokave ta chelangdun, osomar aphan chelangdun pulote ke-un-eji ason ave. Lasi chelang-un pame nangpo, osomar atum aphan ta, osomar atum ta keporhi aning hang nangpo. Pi po atum ta chiyurdun nangpo. Lan vel. Non kevangji MLA kilik ahut Congress atum kilik kachepahaidunji aphan sai klemponbomlo. Lasonsi West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen chepatirpiponsi Chinthong Block Congress asaihem along Chinthong BCC level amei padopon. Laso amei along aluhi aman pen West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Augustine Enghi, APCC WKADC in-charge Ashok Teron, Organizing Secretary Ajit Dera, West Karbi Anglong District Congress Committee kongchunbang Dhaneswar Kathar, dunmeiphu Jogiram Pator lapen ke-ongdung Congress kekroi asongjapo asongjapi atum chetongdun. Non keklembom Assam Mala 2 atovar kepathepon along Chinthong Congress atum aphan parjujipin pen Chinthong Block Congress asaihem kephalangno pen aning hang aling alignment pon aret ke chekroidunde. Longle kedun atum aphan longle anam piponvek nangji kali pulote la-an sose chesongponthuji pusi pachinipon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Meeting lo ta chingvaiponlo, je isi atovar vang pulote isi specific alignment doji. Ako alignment van ahut jongsi komane ahem, mate komane office jongsi puridunlok pusitame hadak pen concern en nangji mate NOC hang nangji. Je nanglitum laso tovar pu pen vangji apot nanglitum amotamot kopilo, nanglitum a NOC kopine do-i ma. Sitame non abangke alanglitum laso office ke pini penap a-office kali. Laso office ke pini penap a-office kali. Alanglitum a-department officer atum aphan neli karju kangtung abangke alanglitum tovar vanlo to thik ase. Sitame ilitum a-Congress a-committee aphan alanglitum ta chingki chingvai do nangji pulo. Alanglitum aning hang ateng pen komane a-political alam pen dak vangpo, aning hang aling alignment pon vareji abangke lake nelitum Congress pen lake kroidunde, ako kevangji arni nelitum ta laso alam aphuthak nelitum ta chesongpo pusi nelitum pini laso amei along ta chingvaiponlo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Koilamati Inghanlangso Ramterang arong atovar adak ariri kangram ahut penke ingnam angnar chetonglokpo kekat nang abatai abatai dotanglo. Laso arong ariri aram panpon pen masa pakejoi domuchotji aphan pu mathaponsi Nilip Anti Social Activities Protection mate NASAP atum chepatirpipon along CYA asong atum cherap chetudunsi tovar kepan asai klemponlo. Aningkanvang sitame lason tovar aram kepan asai keklemponbom vangbomsi pining anke ningkan throksi mate ingdeng throksi anlo. Laso asai keklempon ver nangkok ke aningkanvang ta rat atum bike, scooty kedam kachejeng ahut ingnam angnar chetonglokpo kesung kedokok titi, lasi lahai ingnam kepanpon asai klempon nangkoklo pusi CYA ameiphu Jirsong Tokbi pen pachinipon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Ningkanvang ason ta taksi. Pining anke ningkan throksi an klemtanglo. CYA Youth, nelitum isi asong do, Nilip along CYA Youth, Chingrum Youth Association. Pining anke ningkan throksi klemtanglo. Nelitum lapusonsi asap masap Nilip along lapusonsi klemponbomlo. Athe asong sitame penang arjudinglo, 2013. Pining anke ko-anlo 13, 14 years an dolo. Lapusonsi aningkanvang sitame klemponbom. Pi apotsi keklem ma pulo tangte nelitum Silonijan le damji, Diphu le damji, Silonijan pen Koilamati le pu thelaji, Chokihola pen Diphu le damji, Chokihola pen Silonijan le damji sitame nelitum kasiksak thepik. Pi apot ma pulo tangte bisikoi kasiksak ke ladak ke ingnar. Ingnar, kaprek aphan kali, ladak angnar abangke kachetonglote monit aphan kapasiksak dokok titi. Mane kiplung bike pen le vang sitame aphi plungdun, lason aka dokok titi, laso homoisa thepik, lapen ajoksi la turning aduk kek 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 along nelitum aningkanvang sitame klembom, lason dak si pining aningkan sitame puthot nelitum klemponlo. Mane scooty pen kevang, bike pen kevang atum ke mane chetonglok le chehodaikok. Laso aphan rat thekthe ekeng pusi klem, pho abang doveklo. Neli mesti pho phelang, sitame neli hem ne pho sitame pholo, moped pen kiplungdun, phodunde chet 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 chet, lason homoisa dovek lapen phovek lapen ajoksi nelitum bisikoi ke la turning along aduk kek mane dui nor tini nor abang nelitum lasonsi youth hoi pen nelitum chordak chordak akamsi nelitum pining sitame klembom lang. Lapen kevangjilang aningkan sitame nelitum la parla porlo te ingrampik nelitum lasonsi klembom lang. Langhin constituency lapen Singhason keparlo Selabor Binhum Lochinlangso arat anglum along APHLC aparty atum mei kangnidam. Bangso amei kangnidam ahut Selabor Binhum Lochinlangso arat akesung alamthe heihui sitame chingki chethanpon. Bonta non Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Lochinlangso Binhum Anglong along hydro project kepangni ponji pu along chedon thekthe pusi APHLC asong japo atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Labangso amei along aluhi aman pen APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Vothatlangso LAC ameiphu Bikrom Hanse, Kursing Timung, Sersing Bey, lapen APHLC Women Wing abitung atum setame aluhi aman pen nangchetongdunsi haladak kedo arat akesung alamthe amokha heihui chingki chethanpon pen mesen ingsamjin pen mei pachunpon. Tangte angton alamthe kaningjepon alamthe le arju-iklonang. Nelitum karjulong abang dak Karbi Anglong Autonomous Council apen dak arat aphan jasemet kapar-i abang ke nangtum tovar longpo, laso alam abang ke dak dam abang ke tengin laso hydroelectric project apharman abang ke chekroi detlo pusi jasemet kapar-i karjulong. Seta lake chokche pik hangyanglo pusi nelitum ahin pen puji. Athema tovar me lang ke lake rat alongle pen kapalar-iji ahormu kali. Dak a project vang non vang non ta dak ke tovar vang-et nangpo pulo. Ha PGR arlo ningke tovar selam phek mati. Konat ne akeche pen, keche atum danang nangdo hoplo suri kep dak ne kailo. Hala dak ke lake PGR along ke hem kim longle pu adim ke tovar selam namhai ke. Hon pu dak Binhum Lochinlangso along ke pu ke tovar vang-et nangpo. Non tovar avedet. Non si non project pen kapalar-iji pu abang ke labang ke lake henopiklo lake, kamatha henopiklo lake. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangtum achatai pen isi kenglep alam, alangtum kipuji abang lahelo. Karbi Anglong alongle nanglitum company aphan le hodai punon, ma komane aphan le hodai punon, nanglitum methang le enji punon. Seta halaso alongle ahemphu komat ma, komat atum si kedo ma, hala dak arong asar pen kechenglok amekar mekphu atum pen kachingki kachingvai si paphrang nang. Non abang ke lason kalidetlo, non ke council atum aning hang an NOC pi thor thor thorpo, company atum aphan nangpilut thor thorpo, la vang-et ra chehangjo aphi ansi rat pen kachingkiji aphan hangtri. Kopilo lake? Bokbok ke lep-et aphi kecham ma. Neli karjung atum abang ke lep lep aphan cham nang ke di. Lep-et aphi luma cham nangpo ke. Lasi council atum la paphi, lason paphi je pardon phak ati. Lasi pini dak ta laso alam si ningje tekanglo, council atum non ephrang an konat nat ma, komat aphansi longle kehodaiji ma, hala hodaide aphrang abangke rat pen kachingkisi paphrang nangji lapen lason pachihuri sai, choklem chodam dekhe, do sese thak sese lason abangke klem nangji. Rat alamthe en paphrang nangji pusi nelitum ahin pen ke puta pulo. Auto Association of Khatkhati Lahorijan thihek pen AAKL atum pen chepatirpi pon along KSA lapen KAWJF Karbi Rongbarim atum cherap chetudunsi Dimapur pen Karbi Anglong adui ahoi Lahorijan auto kepasang adim along arkok arphek ponsi kepangthir asai keklem pon. Adunthu Lahorijan Khatkhati auto kechovek atum pen Lahorijan PWD IB asai hem along chingki chethan amei kepaman ponthu. Auto Association of Khatkhati Lahorijan bangso kejap ponji aphan akimi meiphu Molen Teron, dun meiphu Anand Ingti, kongchunbang Jula Basumatary, rapchunbang Desoi Teron lapen kaprek kaprek arpu chepek ponthu. Bangso Auto Association of Khatkhati Lahorijan non akimi a-committee atum pensi auto kechovek abangphu aphi atum akeduk akesung along arjap dunthip pen cherap chetudunpo pusi pachini pon. Bokajan pen Rajib Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. जो है वो हम लोग का खटखटी और लाहौरीजान के लिए बने, क्योंकि अभी ऑटो का संख्या भी बहुत ज़्यादा हो गया और साथ में ऑटो कम्युनिटी से, ऑटो ड्राइवर्स का कम्युनिटी से कभी-कभार क्या हो जाता है, नया ऑटो ड्राइवर्स बाहर से आता है और वो लोग यहाँ पे कभी-कभी महिलाओं के साथ में होने से भी या ऐसे पुरुषों के साथ में होने से भी कुछ दंगा बा कुछ होने से भी और दारू वारू का ये सब anti social activities हम लोग को दिखाई पड़ते हैं। इसलिए हम लोग ऑटो ड्राइवर्स और ऑटो का मालिक के साथ में, मेजोरिटी के साथ में हम लोग बैठ के बात किया है और ये चीज़ तो हम लोग को नया एक association registered union बनाना पड़ेगा बोल के auto association of Khatkhati लाहौरीजान का नाम में हम लोग बनाया गया है। और आज Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.